Pemirsa, alih fungsi lahan ke tanaman lain kerap terjadi di tingkat petani di Kabupaten Tanjung Jabung Barat. Kali ini terjadi di tingkat petani sawah, bahkan rata-rata ditemukan alih fungsi lahan ke tanaman lain seperti sawit dan pinang. Pada tahun 2022 ini, Dinas Ketahanan Pangan Tanjung Jabung Barat mencatat luas lahan sawah Tanjab Barat terdata sebanyak 8.611 hektar, yang sebelumnya mencapai 9.064 hektar. Lahan sawah. Berkurangnya luas lahan sawah ini dikarenakan setiap tahunnya ditemukan petani sawah yang mengalih fungsi lahan mereka ke tanaman lainnya. Kepala Dinas Tanaman Pangan dan Hortikultura Zainuddin tak menampik hal tersebut. Bahkan himbauan kepada petani sawah sering dilakukan, yakni petani sawah diminta jangan alih fungsi lahan mereka ke tanaman lainnya. Namun kenyataannya yang ada alih fungsi lahan masih kerap terjadi setiap tahunnya. Alih fungsi lahan dari lahan sawah menjadi lahan pinang dan sawit kerap dilakukan. Setidaknya ratusan hektar alih fungsi lahan terjadi di tingkat petani sawah di Kabupaten Tanjung Jabung Barat. Fungsi lahan, kemarin kita masih 964 hektar. Nah, sekarang terakhir ya, hasil kita bersama ATR BPN, posisi data kita yang kita ada dengan hasil pengukuran kita sekarang berkisar antara 8611. Dan yang kedua juga bahwa di fungsi ini terjadi, memang sejak awalnya mereka sudah mempersiapkan buka lahan itu untuk kebun sawit atau karet. Nah, jadi sebelum itu dia produksi, mereka nanam tanaman padi dulu, terutama padi ladang. Itu karena tanaman utamanya mereka karet dengan sawitnya sudah besar, sehingga itu sudah tidak bisa lagi ditanami dengan tanaman. Dengan demikian, kegiatan tersebut berimbas dari hasil beras yang dihasilkan petani, sebab saat ini untuk Kabupaten Tanjung Jabung Barat terdapat 3 kecamatan yang lumbung padi cukup luas. 3 kecamatan tersebut diantaranya Kecamatan Senyerang, Pengabuan, dan Batang Asam. Dan 3 kecamatan tersebut diharapkan untuk tetap eksis menanam padi di sawah mereka, sebab inilah yang diharapkan pemerintah kabupaten. Surya Kurniawan, JEK TV, melaporkan.